Kalau ada yang macam-macam sama lu, gua habisin semua.